Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabb yasir wala tu'asir wa tammim bil khair. Allahumma barikna fi Sa'ban wa balikna Ramadan. Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan Bilal, pengurusi jawatan kuasa masjid dan ahli jawatan kuasanya, tuan-tuan haji, tuan-tuan para jemaah yang dirahmati Allah yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, syukur kita kehadap Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita dapat sama-sama berhimpun di Masjid Parik Kasih yang sepatutnya pada minggu yang lepas, tetapi oleh kerana aral melintang yang tidak dapat saya elakkan, ya, sebagaimana yang berlaku pada ketika ini, ya, kerana di sekeliling kita ini pada masa sekarang ini adalah suatu yang mudah berjangkit. Jadi saya rasa ramai antara kita yang pernah mengalami. Cuma ada baiknya pada sekarang ini, ya, yang disebut sebagai endemik. Bukan pandemik, tapi endemik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, sebelum saya teruskan bicara saya pada malam ini, marilah kita sama-sama membaca Ummul Kitab. Mudah-mudahan Fatihah yang kita baca ini, maka majlis perhimpunan pada malam ini, dalam keredaan, perlindungan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini kita telah berada di bulan Sya'ban. Kalau sebelumnya ini kita telah lalui bulan Rajab, di mana satu peristiwa yang besar telah berlaku dalam bulan tersebut. Dan ianya terus menjadi amalan kita kerana di dalam bulan Rajab itu Allah Ta'ala telah menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad SAW, yaitu sembahyang 5 waktu. Ya, kalau pada permulaannya sembahyang yang diperintahkan kepada kita ialah 50 waktu. Ya, tetapi oleh kerana apabila Nabi Muhammad SAW turun, berjumpa sebelum sampai ke bumi, berjumpa dulu langit-langit tingkatan-tingkatan tersebut, berjumpa dengan Nabi Allah Musa, dan Nabi Allah Musa lah yang merekomen atau mendesak supaya sembahyang 50 waktu itu dikurangkan sehinggalah kepada 5 waktu saja.
dan ianya adalah satu perkara yang menjadi satu kewajipan kepada umat Islam, ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ianya terlalu istimewa, ya. Perintah Allah Ta'ala yang satu ini sangat istimewa. Cara Allah Ta'ala nak menyampaikan pun istimewa. Tidak seperti perintah-perintah yang lain. Contohnya seperti perintah berpuasa. Allah Ta'ala sekadar menurunkan ayat. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Maka kita diwajibkan berpuasa. Zakat begitu juga. Allah Ta'ala turunkan ayatnya. Tanpa menjemput dan menyampaikan sendiri kepada Nabi Muhammad. Tetapi sembahyang begitu istimewa kerana Allah Ta'ala telah menjemput Nabi Muhammad SAW untuk disampaikan perintah tersebut direct, tidak melalui perantaraan Jibril. Dia terus orang yang melalui sopo-sopo. Nak sing lain-lain Allah Ta'ala turunkan ayat melalui Jibril. Lepas itu sampai kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pun sampailah kepada umatnya. Contohnya puasa, zakat, haji. Tetapi begitu beza perintah solat atau sembahyang lima waktu. Okeylah tuan-tuan, kalau nak ceritakan pasal cerita pasal apa ni Isra Mi'raj ni panjang ceritanya. Kita tinggalkan sebab ianya pun telah berlalu, telah berlalu, dan tuan-tuan saya rasa memang masih segar lagi ingatan-ingatan tentang cerita Isra Mi'raj kerana ianya berlaku setiap tahun. Kita memperingati peristiwa tersebut setiap tahun. Kita sudah melangkah ke dalam bulan Sya'ban, yang mana bulan ini hampir kepada bulan Ramadan. Saya rasa sekarang ini dah hari yang tak tahu lagi yang ke berapa, tapi yang saya tahu 14 hari bulan pada hari Khamis, 15 hari bulan ataupun nisfu Sya'ban ialah pada hari Jumaat. Di sini saya akan bacakan satu ayat dalam surah At-Taubah ayat 36. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddasyuhuri indallahi isna asyara kasahra. Minta maaf. Inna iddasyuhuri indallahi isna asyara syahra fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal ardh yawma khalaqas samawati wal ardha minha arba'atun hurum. Artinya, sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi yakni hukum Allah ialah 12 bulan. Yakni yang telah ditetapkan dalam kitab Allah semasa dia menciptakan langit dan bumi, di antaranya 4 bulan yang dihormati. Surah Taubat ayat yang ke-36. Coba kita amati ayat yang saya bacakan tadi. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi hukum Allah itu ada 12 bulan. Sama juga dengan bulan Masri. Bulan Masri pun 12 bulan. Daripada bulan Januari sampailah ke Disember. Ramai
antara kita yang ingat, yang tahu, yang hafal, malah kanak-kanak kecil pun dia akan ingat. Tetapi bila kita tukar kepada bulan Islam, ada yang tak ingat, ada yang tak kenal. Sepatutnya kita kena tanamkan kepada anak-anak kita, generasi-generasi kita, tentang bulan-bulan Islam ini. Bukan saja dia tahu, kenal, bahkan tahu apa yang berlaku pada bulan-bulan tersebut. Peristiwa-peristiwa yang berlaku dan hari-hari kebesaran yang berlaku dalam bulan Islam. Contohnya kalau kita berbicara tentang bulan Muharram. Bulan Muharram adalah bulan permulaan bagi bulan Islam. Kita terus ingat apa yang kita ingat, kita terus pergi kepada sejarah hijrah Rasulullah SAW. Di mana-mana sambutan ma'al hijrah lah, apa ni tokoh ma'al hijrah lah. Kerana apa? Kerana mengambil sempurna ulang tahun hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepas itu Safar, Maulid, Safar Rabiul Awal. Rabiul Awal. Bila sebut Rabiul Awal aja, mesti kita akan ingat peristiwa iaitu yang bersejarah kelahiran junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada 12 Rabiul Awal. Terkenal, siapa yang tak tahu? Lebih-lebih lagi kita orang Johor. Dengan rawinya daripada malam pertama hinggalah malam yang ke-12. Walaupun kadang-kadang bacaannya kalau masa sekarang ini hanya membaca rawi pertama, rawi yang keempat, dah. Ada setengah tempat baca rawi yang keempat, selawat, dah. Pun okeylah tu, kan? Maknanya adalah hati untuk memperingati junjungan besar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pergi kepada bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab. Di bulan Rajab ini ada satu peristiwa yang besar yang saya telah sebutkan tadi, yaitu Isra dan Mi'raj yang berlaku pada 27 Rajab. Pada 27 Rajab lah berlaku peristiwa yang saya ceritakan. Dan berakhirnya bulan Rajab, maka melangkah kita masuk ke bulan Sya'ban. Dan bulan Sya'ban ini terkenal bagi kita orang-orang kampung, kalau tempat kampung saya, dengan sebutan bulan ruahan. Ruahan. Artinya macam-macam lah amalan-amalan dalam ruahan ini biasanya kenduri tahlil arwah. Tahlil arwah. Itu adalah dia punya cerita zaman silamnya. Kita meneruskan aja. Kerana perkara itu adalah satu perkara yang baik. Apalah salahnya? Kita buat tak salah. Kita lakukan bulan ruah, bulan Sya'ban dalam bahasa Arabnya Sya'ban. Dan dalam bahasa Melayu kita pun sebut Sya'ban. Lepas tu Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqaidah dan Zulhijjah. Jadi perkara-perkara tersebut adalah bulan-bulan tersebut perlu kita ketahui dan perlu kita tanamkan pengetahuan tersebut kepada generasi-generasi anak-anak kita, insyaallah, supaya dia tahu bulan-bulan tersebut serta peristiwa yang berlaku dalam bulan-bulan tersebut. Baik. Jadi yang kita sebutkan tadi yaitu bulan Muharram. Sesungguhnya bulan Sya'ban. Sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi Allah ialah 12 bulan, 12 bulan. Daripada Muharram, Safar,
Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Rajab, Sya'ban, Syawal, Zulqaidah dan Zulhijjah. Itu bahasa Arabnya atau bahasa Melayunya ke yang Arab Melayu ikut Arab lah tu. Kalau bahasa Jawanya daripada surah, safar, mulut, putu mulut, mati lawal, mati lakir, recep, rawah, poso, sawal, apit besar. Sampai besar habis. Memang Allah Ta'ala telah ciptakan bulan tersebut dalam kitab Allah semasa dia menciptakan langit dan bumi di antara 4 bulan yang dihormati. Sya'ban ni termasuk di dalam bulan-bulan yang dihormati. Kerana apa tuan-tuan? Kerana bulan tersebut ada peristiwa yang besar, yang sangat istimewa. Antara keistimewaannya ialah adanya malam yang dinamakan malam Nisfu Sya'ban. Malam Nisfu Sya'ban iaitu malam ke-15 Sya'ban. Nisfu itu separuh. Nisfu itu separuh. Separuh daripada sebulan ialah 15. Jadi pada malam 15 itulah disebutkan Nisfu Sya'ban. Dan kalau ikut orang dulu-dulu, sewaktu saya kecil ikut orang tua-tua, orang LP yang berilmu, dia pada bulan-malam tersebut, yaitu hari, kalau besok ini hari yang ke-14 dan bulan ini hari ke-14 itu kena berbetulan pada hari Kamis dan malam 15-nya ialah malam Jumaat. Jadi sangat besar keistimewaannya. Malam Nisfu Sya'ban itu banyak kelebihan kerana terdapat di situ keampunan Allah Subhanahu wa taala. Ada keampunan terhadap umat kepada hamba-hamba Allah. Allah Taala mengampunkan pada malam Nisfu Sya'ban tersebut. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibnu Majah daripada Sayyidina Ali Ibnu Thalib radhiyallahu an, Nabi bersabda yang artinya apabila malam Nisfu Sya'ban, yakni pertengahan bulan Sya'ban, maka solatlah pada malam harinya. Allah Ta'ala menyeru supaya kita solat pada malam harinya. Pada malam apa? Malam Nisfu Sya'ban. Kita disuruh solat pada malam harinya. Kalau disebut solat di sini, bukan yang disebutkan solat maghrib, solat isya. Itu dah kepastian. Memang sudah menjadi satu kewajiban. Maknanya solat-solat yang sunat. Untuk menambahkan kita punya amalan kita untuk lebih mendekatkan diri kita kepada Allah SWT. Disuruh kita solat pada malam harinya. Jadi kita lakukanlah malam tersebut kerana ini adalah seruan Nabi Muhammad SAW. Dan berpuasalah pada siang harinya. Untuk apa? Untuk kita melatih diri kita. Apabila sampai kepada bulan Ramadan, maka kita tak terkejut. Perut kita tidak terkejut kerana kita sudah biasa dengan ibadah puasa. Disuruh kita berpuasa pada siangnya, sembahyang pada malam. Sesungguhnya rahmat Allah Ta'ala turun ke langit bumi pada saat itu ketika matahari terbenam, kemudian dari dia berfirman. Nabi Muhammad SAW bersabda, suruh kita solat malam. Yang kedua, berpuasa pada esok harinya yang mampu nak berpuasa. Mampu nak berpuasa. Solat malam
puasa pada esoknya. Kerana apa? Allah Ta'ala menurunkan rahmat pada malam tersebut ke langit bumi pada saat itu. Ketika mana? Ketika matahari terbenam. Maknanya apabila jatuh matahari 14 hari bulan. Masuk saja malam 15 hari bulan. Waktu itu kita solat malam. Lepas itu besok harinya, hari Jumat, kita disuruh untuk kita melakukan puasa sunat. Iya. Sunat malam itu berapa? Malam. Salat malam, yo janji wis bengi. Awis kan, angger bengi. Dia sing disebut kuwi sing lebih api. Dia nang kurang api, memang kabeh api, Pak. Lebih. Ya. Sing jenenge sembayang iki ora ditentuke. Ora ditempuke salat Sa'ban, salat sunat Sa'ban kedakno. Jadi bengi kuwi kita boleh lakukan. Kita sembayang maghrib, sembayang isya kan. Kuwi sembayang, nak kita melakukan sembayang rawatib pun wis dikira sembayang juga. Wis pas maknane rawatib itu sembayang yang mengiringi sembayang lima waktu. Sing apike meneh lebih apik, nak kok wis turu, kita wis turu, tangi, bila tangi kita sembayang sunat tahajud. Tahajud. 1. Wis salat tahajud, ejek dengkul ejek kencang, dengkul ejek kuat, motone pun wis seger, gawelah salat tobat. Tobat. Sebenarnya tahu salat tobat iki kapan-kapan kita kena gawe, kaya kita lepas isya, lepas antara maghrib sampai teko isya, antara maghrib teko isya, katakan tak ada majelis ilmu, kita jegong nang kene, kena salat tobat lah, salat apa, wis salat tobat, gawe salat hajat, yo kena, gawe salat hajat, wis salat hajat, nak wis kira-kira kesel, alah ngantuk lah, arek turu lah. Ya. Ditutup karo salat witir. Tutup karo salat witir. Sekurang-kurangnya sak rakaat. Kita ini bila sebut salat witir aja, maknanya kita ingat bulan puasa apa? Bulan Ramadan. Tapi kalau tak bulan Ramadan kita tak pernah saya lah kan. Jarang kita dah buat salat witir. Sebenarnya kita perlu kita lakukan salat witir. Nabi Muhammad SAW setiap malam dia tak pernah tinggal salat witir. Kerana bagi dia wajib. Tapi bagi kita umatnya sunat hukumnya. Salat witir. Jadi bermula daripada terbenam matahari. Matahari terbenam, maknanya wis masuk maghrib, wis kira bengi. Kemudian Allah berfirman yang artinya, adakah orang yang meminta ampun kepadaku, maka aku akan mengampuni. Maknanya sapa sing njaluk, sing mohon ampun kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ampunkan keampunan kita. Ini firman Allah Ta'ala. Maknanya bukan saya cuma menyampai, jadi kita sama-sama lakukan. Adakah orang yang meminta rezeki, maka aku akan memberi. Aku akan memberinya. Jadi itu tawaran Allah Ta'ala. Adakah orang yang mengadu, orang yang mendapat ujian, maka aku akan menyembuhkannya. Katakan kita ada ujian, ada sakit, ada macam-macam lah masalah kita. Jadi Allah Ta'ala akan menyembuhkannya, insya-Allah. Adakah yang begini? Adakah yang begini? Begitu
Hinggalah terbit fajar. Sampai terbit fajar, Allah Ta'ala buka ruang tersebut untuk kita. Jadi Allah Ta'ala membuka ruang untuk kita, sama ada kita nak mohon ampun, mohon rezeki, minta dipanjangkan usia kita. Kan ada, kalau dulu kalau dulu tak tahulah sekarang ni sini tradisi masih dibuat ke tidak. Kalau tempat saya masih lakukan. Kita akan baca Yasin 3 kali malam tu, kan? Baca Yasin 3 kali, kita niatkan yang pertama kita minta ampun dengan Allah Taala, supaya kesalahan-kesalahan kita, dapat diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang telah kita lakukan. Dan kita akan buat cerita barulah pada tahun. Lepas tu minta dipanjang, baca Yasin kedua, minta dipanjang usia, dilimpahkan rezeki, dan Yasin yang ketiga adalah hajat-hajat yang kita minta dengan Allah Taala supaya kita ditetapkan iman kita, sebagai orang yang beriman. Jadi kita kena menghidupkan malam tersebut. Jadi kita hidupkan malam nisfu Sya'ban. Kalau dulu memang tradisi ini memang dilakukan pada setiap tahun. Kerana apa? Kerana pada malam tersebut, sebagaimana hadis Rasulullah SAW lagi yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Utsman bin Zaid, maksudnya, saya telah bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, saya tidak pernah menyaksikan banyaknya puasa Tuhan pada bulan-bulan lain, seperti bulan Sya'ban, di mana lalu baginda menjawab, itulah bulan Sya'ban, di mana ramai manusia lalai mengenainya, yaitu di antara bulan Rajab dan bulan Ramadan. Inilah bulannya yang segala amalan diangkat kepada Tuhan pemilik sekalian alam. Oleh itu, aku amat suka kerana amalan aku diangkat ketika aku sedang berpuasa. Jadi seorang sahabat telah melihat, Nabi Muhammad SAW berpuasa, banyak berpuasa pada bulan Sya'ban, tapi tidak pada bulan-bulan lain. Jadi Nabi Muhammad SAW ditanya, kenapa saya tengok Tuhan banyak berpuasa pada bulan Sya'ban, tidak pada bulan-bulan yang lain? Kata Nabi, apa jawabnya? Kerana pada bulan ini, yaitu bulan Sya'ban ini, ramai antara kita ni umat-umatnya lalai tentang bulan Sya'ban. Dan pada bulan inilah Allah Ta'ala akan mengangkat, Allah Ta'ala akan mengangkat segala amalan yang kita lakukan, diangkat kepada Tuhan pemilik sekalian alam. Jadi segala amalan-amalan yang kita lakukan diangkat, dipersembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Nabi Muhammad sangat suka kerana amalannya itu diangkat, diangkat untuk dipersembahkan kepada Allah Ta'ala. Dalam hadis yang lain diriwayatkan oleh Ibnu Hibban, Allah Ta'ala melihat makhluknya pada malam nisfu Sya'ban, kemudian mengampunkan semua makhluk, kecuali mengampunkan dosa makhluk kecuali orang yang syirik dan juga orang yang bermusuhan. Jadi pada malam tersebut, kalau kita nak mohon ampun, kita akan diampunkan oleh Allah Ta'ala. Jadi dapat keampunan daripada Allah Ta'ala, kecuali siapa dia? Yaitu orang yang syirik, orang yang menyekutukan Allah
dan orang-orang yang bermusuhan. Nah, wong sing eneng musuh karo wong lain. Suka bermusuhan, dia tak dapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jangan bermusuhan lah. Lebih-lebih lagi sekarang ini, sebelum ini beberapa hari yang lalu, yaitu kita masing-masing berlawan cakap, berlawan apa, kalau adalah antara kita yang berlawan cakap, berlawan apa, kita dah selesai ni, maknanya kita tinggalkan cerita tersebut, kita hubungkan silaturahim lah yang baik. Pada ketika itu tak salah. Engkau punya pendapat. Engkau punya pendapat. Lawan tetap lawan. Tak apa. Sebab diizinkan pun dalam kerajaan Malaysia diizinkan untuk berlawan kan. Berlawan. Engkau punya, kita bawa apa yang kita betul, kita cakap betul, apa yang dia bawa betul. Tak apa. Sebab memang dibenarkan. Tetapi apabila sudah tamat dan ada keputusan, maka kita terima keputusan tersebut. Jadi mengikut apa yang telah diputuskan. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi permusuhan itu kita kena elakkan. Jadi elakkan. Lebih-lebih lagi kalau kita dalam keluarga. Dalam keluarga. Walaupun kita pendapat lain, ideologi lain, tapi kita pandang yang satu. Apa dia? Yaitu Islam. Kalimah syahadah kita. Kalimah syahadah kita sama. Engkau daripada fahaman apa, engkau daripada apa, ideologi apa, tetapi dia punya akidah kita tetap sama. Yaitu kita tetap bersyahadah yang sama. Dengan ucapan kalimah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Selain daripada itu, Imam Asy-Syafi'i. Tuan-tuan kenal kan Imam Asy-Syafi'i? Imam yang kita ikutilah. Asy-Syafi'i itu. Dalam kitabnya, dia menyebut doa mustajab. Doa mustajab ialah pada pada 5 malam, iaitu pertama malam Jumaat. Jadi kalau kita nak berdoa, kita tahu doa tu mustajab ialah pada malam Jumaat. Malam Jumaat itu disebutkan oleh Imam Asy-Syafi'i ialah malam mustajab untuk kita berdoa. Makna mustajab tu makbul lah. Yang kedua, malam Aidil Adha. Iaitu malam bengi raya kaji. Bengi raya kaji 10 Zulhijjah. Malam tersebut. Malam yang ketiga yaitu malam Aidil Fitri. Malam Aidil Fitri. Kalau kita berdoa tu pada malam Aidil Fitri, jangan lupa kita berdoa. Ojo kita hanya sibuk dengan kita punya persiapan aja. Ni lagi. Besok ni dalam raya akan datang, insya-Allah akan dibenarkan untuk kita beraya seperti biasa, cuma mengikut SOP lah yang telah ditetapkan. Sebab kita telah berada dalam endemik. Jadi 2 tahun kita tidak ada baraan, tidak ada kunjung-mengunjung. Ini mungkin tahun ini kalau raya mungkin dibenarkan untuk bersilaturahim, berkunjung-kunjungan, mengadakan sambutan hari raya. Sedangkan kita sekarang ini orang mengadakan jamuan kahwin pun setiap minggu. Setiap minggu dah ada. Dan setiap minggu itu bukan hanya satu, kadang satu hari itu 4 atau 5 tempat. Tak tahulah Pak Kasih. Pak Kasih sebab saya pun tak ada undangan. Kalau saya ada undangan, insya Allah datang.
Siapa yang apa ni buat kerja kahwin, insya-Allah saya datang. Kalau diundang lah. Kalau tak diundang tu macam hidung tak mancung, pipi sorong-sorong pula kan. Baik. 3 malam dah malam Jumaat, malam Aidil Adha, malam Aidil Fitri. Sikit lagi. Dan yang keempatnya yaitu awal Rajab, 1 Rajab. Bulan Rajab, 1 Rajab atau awal Rajab. Dan yang kelima yaitu malam nisfu Sa'ban. Jadi kita sama-sama hidupkan malam tersebut sebagai menyahut seruan Rasulullah SAW, di mana nisfu Sa'ban itu adalah satu malam yang banyak keistimewaannya, sebagaimana yang telah saya terangkan sebentar tadi. Jadi tuan-tuan, setakat ini saja dulu untuk pada malam ini, untuk kali ini. Jadi minta maaf lahir batin kalau ada salah silap saya, kasar bahasa saya. Jadi kita insya-Allah terus mohon kepada Allah SWT supaya kita dalam lindungan, redha dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi marilah kita sama-sama tutup majlis ilmu kita pada malam ini dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.